Helo pawb, a chroeso i sesiwn Carlam Cymru. Hwn yw'r pedwerydd sesiwn yn y cyfres Mawrth 2024 yn ffocysu ar mathemateg uwch gyfrannol. Os chi'n newydd i'r sesiynau Carlam, beth byddwch chi'n gweld yw sesiwn sy'n para tua 45 munud sydd yn ffocysu ar un peth yn benodol. Ffocws y sesiwn heddi yw ar Theorem Ffactor. Byddwn nhw'n edrych dros rhyw enghreifftiau yn y sesiwn heddi ac wedyn ffocysu at arwain i cwestiynau lefel A. Felly, pwysigrwydd y Theorem Ffactor yw'r mynaleb cybac. Os ni'n mynd mewn i'r mynaleb cybac, beth byddwn nhw'n gweld yw'r pob uned dylech chi dysgu dros y flwyddyn uwch gyfrannol, a beth byddwch chi'n gweld yw nifer o elfennau sy'n ffocysu ar algebra a ffwythiannau. Ac un o'r ffwythiannau olaf neu'r topics olaf o dan y categori algebra a ffwythiannau yw'r Theorem Ffactor. A defnydd o hyn i ddatrys polynomialau cubic a datrys hafaliadau cubic. Felly mae disgwyl i chi, ar dechrau'r sesiwn heddi, cael elfen dda o ddefnyddio algebra yn barod, yn gallu datrys hafaliadau cwadratig yn barod, amnewid algebra, defnyddio anhafaleddau, ac y peth olaf algebra yn ffocysu ar y Theorem Ffactor hyn. Mae'n codi o flwyddyn i flwyddyn, mae nifer o farciau yn newid o flwyddyn i flwyddyn, ond mae'r sgil hyn o ddatrys neu defnyddio polynomial yn bwysig i'r cwestiwn Theorem Ffactor, ond hefyd mae'n arwain at mwy o hyder gyda cwestiynau graff, pryd chi'n delio gyda polynomiau mewn graffs, ac hefyd wrth i ni ddatrys a deillio ar gyfer y gwerthoedd, bydd ni'n gweld pa mor pwerus yw e i helpu ni deall sut i adnabod gwreiddiau. Felly, os ni'n symud ymlaen, hwn yw'r un o'r sesiynau newydd mynd i cael ei ychwanegu i'r cyfres o sesiynau sydd yn barod ar y wefan Carlam Cymru. So cofiwch i fynd i'r wefan Carlam Cymru os chi angen gweld mwy o sesiynau sydd yn ffocysu ar topics gwahanol. Mae pob topic yn arwain at y mynaleb cybac mwyn i chi llwyddo yn eich aroliadau. Bydd chi'n cael sesiynau gwahanol o geometric gyfresynol cylch oedd yn newydd blwyddyn diwethaf, ond nawr bydd 4 sesiwn newydd blwyddyn hyn. Ac bydd chi'n gweld nifer fawr o sesiynau gwahanol sydd yn ffocysu ar uned 2, enghraifft swfat neu graffiau teithio, ond hefyd uned 1 fel geometric cyfresynol neu ffwythiannau ac reolau log. Felly, beth yw'r sesiwn yn ffocysu arno heddi? Mae sesiwn heddi yn ffocysu ar y Theorem Ffactor, ond fi wedi torri fe lawr i 3 elfen. 3 elfen bwysig. Fel elfen gyntaf, bydd yn ffocysu ar sut i ddarganfod ffactor. Bydd yr ail nod y sesiwn heddi yw atgof am sut i rannu algebraidd. Ac wedyn bydd y trydydd slot yn gweithio ar darganfod y gwreiddiau ar ôl i ni ddatblygu ein sgil rannu algebraidd. Ac wrth gwrs, os ni'n rhoi popeth at ei gilydd, byddwn ni'n gweld bod 1, 2, 3 ddim yn adio i 5, ond byddwn ni'n gweld cwestiynau cyn papur i weld cwestiynau o hen o 2007 ac hefyd cwestiynau newydd o 2022, jyst i weld yr amrediad yn y cwestiynau. Felly, os ydych chi'n ymuno yn y sesiynau blwyddyn hyn, beth ydych chi wedi gweld yn y sesiwn Mawrth 2024 yw fy mod i wedi bod yn gweithio trwy papur uned 1 2022 ac fi wedi dewis un o'r cwestiynau, sef cwestiwn hyn, i ffocysu arno am un sgil heddi. Felly hwn yw'r unig cwestiwn byddwch chi methu weld yn y sesiynau Mawrth 2024 heblaw am ymuno yn y sesiwn heddi. Felly, cwestiwn fel hyn, ni gallu gweld bod y cwestiwn yn rhoi bach o wybodaeth i ni, sef datryswch yw'r hafaliad, a ni gallu gweld polynomial o'r ffurf x cubed, x squared, x a rhif. Ond beth dwi'n mynd i dysgu heddi yw sut i adnabod
cwestiwn sy'n gofyn i ni defnyddio theorem ffactor. Sut ni gallu aildrefnu i'r camau i rannu algebraidd, ac wedyn sut i lwyddo ac datrys y hyfaliad. Felly'r camau ni'n mynd i dysgu yn y sesiwn heddi yw i osod hyfaliad yn y trefn gywir, darganfod y ffactor, rannu algebraidd, ffactorio, ac wedyn darganfod gwreiddiau x, sef nod y gwestiwn 6 marc hyn. Ni'n mynd i cymryd pob elfen fan hyn, pob 5 cam, a ni'n mynd i edrych arnyn nhw un ar y tro. Felly, adnabod polynomial. So mae theorem ffactor yn dweud, mae polynomial o'r ffurf ax³ plus bx squared plus cx plus d yn gallu cael ei ddatrys os ni'n darganfod ffactor. Ffactor o'r ffurf x minus a. Ac os mae f(a) yn hafel i 0, mae hyn yn golygu bod x minus a yn ffactor o'r polynomial. I lwyddo mewn cwestiynau theorem y ffactor, bydd rhaid i ni deall yn gyntaf cyn ni gallu symud i'r rannu algebraidd neu ffactorio, ond sut i adnabod ffactor. Y ffordd gorau i wneud hyn yw trwy ymarfer, ac beth ni'n chwilio am hyfaliad ble ni osod mewn gwerth penodol ar gyfer x, ac mae'r polynomial yn datrys i 0. Mae x gallu bod yn rifau gwahanol, enghraifft 1, minus 1, fel arfer, neu rifau fwy fel 2, 3, a minus 2 a minus 3. Enghraifft fi wedi gosod fan hyn, y 2 cam gyntaf ni'n ffocysu arno yw gosod y hyfaliad mewn trefn gywir, darganfod ffactor. Os ydyn ni'n edrych ar yr hyfaliad sydd gennym ni fan hyn, 8x i bwer 3, minus 14x wedi sgwario, minus 7x plus 6. Beth ni'n gweld, mae'r hyfaliad yn y trefn gywir. Beth mae hwn yn golygu yw, mae'r ax³ yn y term gyntaf, mae'r bx squared yn yr ail term, mae cx yw'r trydydd, ac rif neu yw'r term olaf. Os oedd dim term x squared gennym ni, bydd rhaid ni just osod mewn plus 0x squared, just so mae'n amlwg i ni wrth i ni wneud y camau bellach mewn i'r topic hyn. Felly, sut ni'n darganfod ffactor? Wel, beth ni'n chwilio am? Ni'n chwilio am gwerthoedd am x, ble os ni'n gosod mewn i'r polynomial, mae'r ateb yn dod allan i 0. Y ffordd mwyaf syml yw i ffocysu ar y rif yn benodol. Beth mae hyn yn golygu yw, os ni'n ymchwilio neu darganfod beth ydy'r ffactorau ar gyfer rif 6, ni gallu ystyried rifau synhwyrol fel 1, llosi a 6, 2, llosi a 3, os oedd rifau minus efallai bydd ni'n cael minus 1 llosi a minus 6, ond mae rhain yw'r ffactorau ar gyfer y rif 6. Beth ni'n gallu gwneud gyda hyn? Ni'n gallu dewis nhw a dechrau gweithredu i ddarganfod pryd ydy'r polynomial hyn yn hafel i 0. Felly, os ni'n gosod mewn gwerth 1 ar gyfer x ac yn dod allan i 0, bydd hyn yn golygu bod x minus 1 yn ffactor. Os ni'n gosod mewn x yn hafel i 2 ac mae'r polynomial yn cael ei ddatrys i 0, mae hyn yn golygu bod x minus 2 yn hafel i ffactor. Ac yn yr un modd, os ni'n gwneud hyn ar gyfer x yn hafel i 3, bydd ni'n gweld gwerth yn hafel i 0 neu ddim yn hafel i 0 mwyn datrys ffactor. So hwn yw'r cam gyntaf, mae'r polynomial yn y ffurf gywir, ni eisiau darganfod ffactor. Beth ni'n gweld yw ni'n osod mewn hyn a bydd ni'n cael gwerthoedd synhwyrol, gwerthoedd o minus 7 wrth i x fod yn hafel i 1, 0 wrth i x yn hafel i 2, 63 wrth i x yn hafel i 3. Felly, beth mae hyn yn golygu i ni yw wrth i x fod yn hafel i 2,
Mae hyn yn ffactor, felly mae x minus 2 yw'r ffactor ni wedi darganfod ar gyfer y polynomial. Sy'n golygu, os ni nawr yn deall y cam hyn, ni'n gallu ystyried y cwestiwn 6 marc o 2022, a ni'n deall yn barod y 2 cam gyntaf. Ni'n sicrhau bod y polynomial yn y trefn gywir, ni'n chwilio am y ffactorau'r rhif, ac ni'n profi am pa un yn hafel i 0 os ni'n wrth osod mewn x yn hafel i'r gwerth y ffactorau hyn. Sy'n golygu cam 1, cam 2, eitha hapus, beth am cam 3, sef rannu algebraidd. Mae rannu algebraidd yn sgil bwysig i lwyddo yn y Theorem y Ffactor, a beth mae hyn yn golygu, ni'n fel arfer yn osod yr hafaliad fel hyn. Ni'n rhoi'r polynomial ar un ochr, ni'n rhoi'r ffactor ni wedi darganfod ar ochr chwith, felly beth ni wedi darganfod yw'r x minus 2, a mi'n osod mewn ei polynomial ni, sef yn y cwestiwn cyn oedd yn hafel i 8x i bwyr 3 minus 14x wedi sgwario minus 7x plus 6. A byddwn ni'n datrys hyn yn y camau glir a camau gyson. Felly, os ni'n parhau i sut ydyn ni'n rannu algebraidd, wel beth ni'n gallu wneud, ni'n gallu osod mewn y termau, sef y theorem y ffactor, ni'n osod mewn y ffactor o x minus 2. Mae'r cwestiwn gyntaf, y cam gyntaf yw, dim ond ffocysu ar y term 8x i bwyr 3, neu'r ax cubed term. Beth mae rhaid i ni lluosi i 8x i bwyr 3 mwyn cael y 8x i 3 gan lluosi gyda x. Mae hyn yn ateb o 8x wedi sgwario. Oherwydd, ni nawr yn gallu gweld mae 8x wedi sgwario, lluosi gyda x yn hafel i 8x i bwyr 3. Wrth i chi dysgu hyn, efallai bod chi wedi rhoi'r termau chi un ar draws, 8x sgwed fan hyn, ond mae'r cam gyntaf yw, mae x yn lluosi gyda 8x wedi sgwario mwyn creu'r 8x wedi i'r bwyr 3. Os fi'n dod ar draws fan hyn, so fi gallu dangos y cam nesaf, trwy x minus 2, sef y ffactor, a ni'n lluosi gyda'r gwerth 8x i bwyr 2. Mae hyn yn hafel i 8x i bwyr 3 minus 16x i bwyr 2. A ni'n gallu cymryd y gwerth hyn, a ni'n gallu osod o dan, just fel rannu hi, ni'n just osod y gwerthoedd o dan fan hyn, 8x i bwyr 3 minus 16x wedi sgwario, a ni'n tynnu i ffwrdd o rifau uwchben. Felly 8x i bwyr 3 minus 8x i bwyr 3. Y pwrpas, mae'r peth diddorol ac defnyddiol fan hyn yw maen nhw'n cael ei dileu. Mae'r term nesaf yn minus 14x i bwyr 2, minus, felly mae hyn yn bwysig i sylweddoli, yn gadael plus 2x i bwyr 2. Ac nawr, ni gallu ffocysu eto. Unwaith eto, ni moyn darganfod y gwerth sydd mynd right ar y top. Mae'r gwerth sy'n mynd ar y top yw'r term am y rhif sy'n cael ei lluosi gyda'r x eto mwyn creu 2x i bwyr 2. Felly mae ateb o plus 2x. A ni chi gweld, os ni nawr yn dod lawr unwaith eto, ni'n rhoi'r ffactor ni fan hyn, x minus 2, lluosi gyda 2x. Bydd ateb o 2x wedi sgwario, ac os ni'n just gweld y term 2x wedi sgwario yn gywir,
minus 4x. A nawr unwaith eto, ni gallu roi'r term hyn o dan, sef 2x wedi sgwario minus 4x, ond cofiwch y pŵer minus fan hyn. A mwyn tynnu fan hyn, ni chi gweld bydd y 2x tynnu 2x yw 0 unwaith eto, ond ni nawr yn tynnu'r term minus 7x lawr. Os ni'n tynnu'r term minus 7x lawr, mae minus 7x minus minus unwaith eto yn hafal i minus 3x. A ni'n gallu gwneud yr un syniad eto nawr. Ni'n edrych ar y rhif minus 3x. A ni'n gorfod ystyried beth sy'n lluosi gyda x mwyn creu minus 3x. A mae ateb o minus 3 gennym ni. Felly minus 3 fan hyn. Ac wrth gwrs, ni'n gorfod dod i'r ochr nawr a wneud x minus 2 lluosi gyda'r gwerth minus 3. Ac mae hyn yn hafal i minus 3x plus 6. Ac y cam olaf yw i ddarganfod os oes unrhyw beth ar ôl neu unrhyw gweddill, ni gallu rhoi rifau ni fan hyn. So minus 3x plus 6, ond cofiwch bod y termau hyn gyda pŵer minus. Ni'n tynnu lawr y gwerth plus 6, ac beth ni'n gweld yw 0 ac 0 fan hyn. So, mae rannu algebraidd, beth ni'n gwneud nawr? Ni wedi datrys ac ni wedi darganfod bod x minus 2, sef y ffactor i'r polynomial, ond ni hefyd wedi datrys yr ail hanner i'r hyfaliad, sef 8x i bŵer 2 plus 2x minus 3. Ac os chi'n sylweddoli fan hyn, beth ni'n gallu gwneud? Ni'n gallu ffocysu dim ond ar yr ochr dde. So os ni moyn neidio camau nawr, ni wedi rannu algebraidd. Cwestiwn i chi ofyn hunan ni yw, oes modd i ni ffactorio'r hyfaliad quadratig hyn? Oherwydd mae x minus 2 gallu aros fel mai, ond os ni'n ystyried gwerthoedd ar gyfer x, 8x i pŵer 2 plus 2x minus 3, beth ni'n gallu gwneud yw just dychmygu termau neu datrys gwerthoedd ar gyfer hyn, sef 2x minus 1, 4x plus 3, ac ni wedi ffactorio'r pob term. A mae'r cam olaf sydd yn eitha amlwg, os ni wedi cyrraedd pwynt hyn, ni gallu gweld bydd y greiddiau ar gyfer x yn hafal i x yn hafal i 2, neu x yn hafal i 1 dros 2, neu x yn hafal i minus 3 dros 4. Ond mae hyn yn neidio'r 2 cam olaf yn eitha gyflym. Mae werth i ni ymarfer enghraifft arall eto, efallai ymarfer ffurf gwahanol. So weithiau, os chi'n neidio syth i rannu algebraidd, efallai bydd chi'n gweld problem yn eitha gyflym. So beth ni'n mynd i wneud nawr yw defnyddio'r camau. Ni ddim yn mynd i neidio syth i cam 3, sef rannu algebraidd. Bydd ni'n just gwirio, ydy'r hyfaliad hyn, neu'r polynomial hyn, o 2x i bŵer 3 minus 5x sgwerd plus 18 yn y trefn gywir. Mae hyn yn golygu, ydy'r trefn 8x i bŵer 3 plus bx i bŵer 2 plus cx plus d yn cael ei weld ar hyd hyn. A gobeithio bod chi'n gweld yn eitha amlwg bod ni methu gweld y term x. Ac dyma'r pwysigrwydd y cam gyntaf, oherwydd bydd ni'n falle mynd yn sownd fan hyn os ni ddim yn addasu a ychwanegu'r term
0x i'r hyfaliad. Nawr, os ni'n ail ysgrifennu hwn mas, 2x plus 3, rhannu 2x I bwer 3 minus 5x wedi sgwario plus 0x plus 18. A llinell syth, gobeithio bod hwn yn digon syth I weld, ni nawr gyda'r term ni gallu gweithio gyda. Felly ni nawr gallu mynd i'r tasg nesaf, sef darganfod ffactor, ond mae'r cwestiwn wedi rhoi'r ffactor I ni, sef 2x plus 3. Felly ni gallu mynd syth mewn I rannu algebraidd eto. Mae'n gweld mae enghraifft hyn yn gwahanol, mae yna gwerth o flaen x dro hyn. So, yn y cwestiwn diwethaf, oedd rhaid ni jyst darganfod beth sydd angen lluosi I x mwyn creu 2x cubed. Fan hyn, mae nawr beth sy'n lluosi gyda 2x I greu 2x cubed. A mae ateb o x wedi sgwario. Cofiwch, mae'n werth roi'r ffactor i'r ochr dde, a ni'n gallu just lluosi'r termau mwyn tynnu nhw nôl ar draws. Wrth I chi codi mewn hyder, efallai bydd chi'n neud y cam hyn yn eich pen ac ysgrifennu o dan yn syth. Ond wrth gwrs, mae rhaid I chi dangos eich gweithio allan, a mae hyn yn ffordd dda I ddod I arfer. Felly mae 2x plus 3 lluos gyda x wedi sgwario yw 2x I bwer 3 plus 3x wedi sgwario. A cofiwch bod hyn yn cael ei tynnu. Fi'n hoff o roi'r cronfachau a'r symbol minus jyst I wneud yn digon amlwg I fy hunan I atgoffa fi bod yna pŵer minus fan hyn. A mae 2x cube minus 2x cube yn creu 0. A dyna beth ni'n chwilio am I ddileu'r term gyntaf. Mae'r ail term fan hyn, mae minus 5 minus 3x yn hafelu minus 8x wedi sgwario. Ac os chi'n defnyddio'r uwchleiedd, hwn yw'r term ni'n ffocysu arno nesaf. Mae'r term nesaf yw 8 minus 8x wedi sgwario. Beth sydd angen lluosi gyda 2x mwyn cynhyrchu minus 8x wedi sgwario. A ni'n gweld mae 2 lluosi y 4, felly'r 4, y term minus, ac 1 werth x fan hyn. Felly minus 4x. Cofiwch nawr, ni chi dod nôl, roi'r ffactor i'r ochr dde, 2x plus 3. Ond tro hyn, bydd rhaid I ni osod y minus 4x. Mwyn cael minus 8x wedi sgwario, minus 3 lluosi y 4 yw 12x. Ac ni gallu ysgrifennu hyn o dan, minus 8x I bwer 2, minus 12x, ond mae'r cronfachau yn atgoffa fi bod rhaid ni tynnu hyn. Wrth gwrs ni'n gweld y termau I bwer 2 yn cael ei dileu, ond dyma'r pwysigrwydd unwaith eto I sicrhau cam gyntaf, y trefn gywir, mae'r gwerth 0x gorff cael ei tynnu mewn fan hyn. Ac wedyn, os ni'n gweld mae 0 minus minus 12 yn rhoi'r plus 12x. Gyda uwchleiedd, mae'n gallu helpu ni jyst sicrhau bod ni'n deall pa term ni'n ffocysu arno nesaf. A mae'r term nesaf yw'r gwerth 12x. Felly mae 2x lluosi gyda 6 yw beth sydd yn rhoi 12x. A ni chi tynnu hyn lawr unwaith eto. Ffactor ar y dde, lluosi trwyddo gyda gwerth 6, a ni'n gweld 12x plus 18, oherwydd mae 3 lluosi y 6 yn hafelu 18. Ysgrifennwch mewn am y tro olaf nawr, cofiwch y cronfachau, a ni'n gweld dyna pam mae 12x minus 12x yw'r gwerth 0, a ni'n gallu gweld y term 18 hefyd yn cael ei dileu. Felly does dim gweddill yn y
rannu fan hyn. Os ni eisiau ysgrifennu hyn mas, ni eisiau ysgrifennu hwn mas nawr, am y cam olaf. Cam olaf efallai i ni yw just ysgrifennu mas 2x plus 3 yn hafal i x wedi sgwario minus 4x plus 6. Felly, ni wedi gweithio fan hyn, ni wedi sicrhau'r trefn gywir, a mae trefn gywir wedi galluogi ni i rannu algebraidd mwyn ffactorio yn y cam olaf. So os ni'n mynd nôl nawr i'r syniad o beth ni wedi bod yn wneud yn y sesiwn, ni wedi edrych ar trefn gywir, darganfod ffactor, rannu algebraidd, ac ni hefyd wedi gweld un enghraifft o ffactorio. Ac ni allu dechrau tynnu popeth at ei gilydd nawr, y tym bach yn fwy. Ni'n mynd i ceisio darganfod ffactor fan hyn ac mynd syth mewn i rannu algebraidd. Felly, does dim ffactor yn cael ei roi. Mae lot o gwestiynau, dydde hyn yn gofyn i chi wneud pob cam yn yr un tro. Fi wedi dewis un tebyg i beth o fi wedi dangos yn y trydydd slide y sesiwn. Felly, cofiwch, ni'n chwilio am hafaliad o'r ffurf axq plus bx squared plus cx plus d. A ni'n ffocysu ar y rif, fan hyn, mwyn helpu ni meddwl am y term gyntaf i ddefnyddio ar gyfer ffactorau. Ni gallu meddwl, ffactorau 6 yw'r 1 gwerthoedd 1 a 6, 2 a 3, ac hefyd minus 1 minus 6 ac yn y blaen. Beth ydyn ni'n ceisio wneud? Ni'n ceisio darganfod pryd ydy'r polynomial yn hafal i 0 am gwahanol gwerthoedd o x. Am y rifau mwyaf amlwg i ddechrau, neu mwyaf cyffredin i ddefnyddio yw gwerth 1 neu gwerth minus 1 neu gwerth 2 minus 2, ond 1 a minus 1 yw lle defnyddiol i ddechrau. Felly, os ni'n defnyddio x yn hafal i 1, beth bydd ni'n gweld yw 2 lluosog gyda 1 i bwyr 3 minus 7 lluosog i bwyr 1. Os chi'n gweld camau anghywir, bydd chi'n sicrhau bod chi'n mynd nôl ac gwiro, felly nid minus 7x, ond minus 1 wedi sgwario, minus 7 lluosog gyda 1 plus 6. A bydd ni'n gweld am y f yn hafal i minus 1, bydd 2 lluosog minus 1 i bwyr 3, minus 1 i bwyr 2, minus 7 minus 1 plus 6. A os ni'n gweithio allan fan hyn, ni'n gweld gyda rif 1, eitha nice fan hyn beth sydd gen ni yw 2 minus 1 minus 7 plus 6 sydd yn symleiddio i 8 minus 8 sef 0. Os ni'n gwneud yr un peth gyda minus 1, mae rhaid ni fod yn ofalus oherwydd mae minus 1 i bwyr 3 yn minus 1. Felly bydd minus 2 minus 1, minus 7 minus 1 yw plus 7, felly bydd 13 minus 3. Felly bydd hyn yn hafal i 10. Ac i ni nawr, beth ni'n chi gweld yw mae x, wrth i x fod yn hafal i 1, mae hyn yn golygu bod x minus 1 yw ffactor. So mae x minus 1 yn ffactor. A ni'n gallu defnyddio wybodaeth hyn i symud ymlaen i'r cam nesaf, sef rannu algebraidd. Beth yw'n mynd i wneud ar gyfer rannu algebraidd? Os mae x minus 1 yn ffactor, beth yw'n wneud yw ysgrifennu hafaliad mas yn gywir. Byddai'n defnyddio slide newydd, felly fe'n ysgrifennu mas unwaith eto, mae'n nodyn lawr fan hyn o'r ffactor x minus 1. Byddai'n sicrhau bod digon o le ar y top i ysgrifennu'r polynomial ac yr ateb uwch ben. Felly, x minus 1
A mae'r polynomial yn 2x I bwyr 3 minus x wedi sgwario minus 7x plus 6. Nawr ni wedi datrys y ffactor, ni gallu symud I rannu algebraidd. Ac os ni symud I rannu algebraidd, gobeithio bydd digon o le I ffactorio a ddarganfod greiddiau. Felly cofiwch y camau synhwyrol ni'n neud yw beth sy'n lluosi gyda x mwyn creu 2x I bwyr 3. Felly mae'r term gyntaf yw 2x I bwyr 2. Ni gallu dod i'r ochr I wneud yr x minus 1, lluosi gyda'r term ni newydd roi lawr, sef 2x I bwyr 2. Ac mae hyn yn hafal I 2x I bwyr 3 minus 2x wedi sgwario. Ni nawr ail ysgrifennu hwn lawr, sef 2x I bwyr 3 minus 2x wedi sgwario. I fi'n hoffi roi'r cronfachau minus, jyst I atgoffa hunan fi, llinell bach I roi'r 0, a'r minus 2 yn hafal I plus. Felly, ni'n cael y gwerth gywir fan hyn, ond plus x wedi sgwario. Mae uwchleuedd yn helpu wneud yn amlwg pa term ni'n ffocysu arno nesaf I creu'r rif nesaf, a x sgwed yw'r rif hyn. Mae x lluosi gyda x yw beth sy'n creu x sgwed, felly ni'n gallu roi'r plus x. Unwaith eto, ni'n gallu dod draw i'r x minus 1, lluosi gyda term x mwyn cael x wedi sgwario, sydd yn mynd I delay, minus x. A ni allu ysgrifennu lawr eto x wedi sgwario, minus x, ond cofiwch ein cronfachau a'r term minus. Wrth I hydryn ni cynyddu gyda cwestiynau fan hyn, bydd chi'n gweld bod chi'n gwneud hyn yn fwy gyflym, ond jyst cofiwch y camau synhwyrol, yw'r camau amlwg. Tynnu'r gwerth minus 7x lawr, sicrhau bod y termau x wedi sgwario yn delay, a minus 7 minus x yw minus 6x. So dyna'r ffordd y term. Ni eisiau sicrhau bod ni'n deall beth yw'r term nesaf sy'n cael ei ffocysu arno ar gyfer y gwerth ar y top. A mae x yn lluosi gyda minus 6 mwyn creu minus 6x. Ac nawr cam olaf, ni dod yn cyfarwydd gyda sef ysgrifennu y ffactor lawr a'r gwerth o'r hafaliad mwyn gweld minus 6x I ddyleu, ond hefyd plus 6. A ni'n ail ysgrifennu lawr. Yw'r reswm ni'n neud hyn yw I sicrhau bod dim gweddill, ac mae lot o cwestiynau yn dangos bydd dim gweddill dyn ni, ond bydd ni'n gweld mewn munud cwestiynau sydd yn dweud yn pwrpasol bod gweddill am y ffactor penodol. Mi'n gweld beth sy'n digwydd os ni'n dod ar draws hyn. Ond yn yr enghraifft hyd at nawr, ni'n gweld bod nhw yn delay, ac felly ni'n gallu ysgrifennu mas y ffactor a'r cwadratig o 2x wedi sgwario plus x minus 6. Os ni'n gwneud hyn, ni'n gallu ystyried a oes werthoedd i'r cwadratig I symleiddio eto mewn I ffactorau. A ni gallu ceisio roi'r 2x fan hyn a gwerth x. A ni gallu gweld mwyn creu gwerth o minus 6 a plus x. Ni gallu trialu rifau gwahanol enghraifft minus 3 plus 2. A ni gallu gweld yn eitha gyflym, ni wedi neidio syth I ffactorio a cam olaf o'r darganfod y greiddiau. Os ni'n cyrraedd y pwynt hyn, beth ni'n nawr gallu gwneud yw nodi lawr y greiddiau. A felly mae'r greiddiau'r polynomial hyn yw x yn hafal I 1, neu mae x yn hafal I 3 dros 2, neu mae x yn hafal I minus 2. Mae hyn yn wir oherwydd mae naillai x minus 1 yn hafal I 0, neu mae 2x minus 3 yn hafal I 0,
neu mae x plus 2 yn hafel i 0. So just fel dulliau darganfod gwreiddiau o cwestiynau arall yn eich gwaith lefel A, mae hyn yn tebyg iawn unwaith eto. Felly, beth ni wedi gweld yn y sesiwn heddi? Ni wedi gweld cwestiynau ac enghreifftiau sy'n dechrau codi hyder ni mewn i sut i ddatrys cwestiynau Theorem y Ffactor. Mae'n bwysig bod ni'n ystyried hyn ac wrth adolygu, efallai mae hon yn rhywbeth syml i roi lawr ar post-it note. Wrth i chi mynd trwy'r papurau, bydd chi'n gallu osod lawr y post-it note. Dyma'r camau fi'n neud pob tro fi'n gweld polynomial. Felly, os chi'n creu cardiau fflach, efallai chi moyn ysgrifennu lawr Theorem y Ffactor ar un ochr, ac ar ochr arall chi gallu osod lawr polynomial ac y syniad o f a yn hafel i 0 yn golygu bod x minus a yn ffactor. Ac wedyn, wrth i chi dod i cwestiynau ac ymarfer mwy ac mwy, bydd chi'n dod i'r trefn hyn, sef sicrhau bod y polynomial o'r ffurf gywir. Os chi ddim yn gweld term penodol, efallai bydd angen ychwanegu plus 0x wedi sgwario, neu plus 0x. Bydd chi'n dod yn fwy cyfarwydd yn mwy hyderus gyda mewnbynnu rhifau fel 1 minus 2 i ddarganfod y ffactor. Rannu algebraidd, cofiwch y camau. Mae modd dangos lot o waith cyfrifo gyda rannu algebraidd i wneud yn glir o sut chi'n wneud pob cam a pob lefel. Ffactorio yw sgil dylech chi cael yn barod o lot o waith arall i wneud, ac yn tebyg iawn i hyn, darganfod gwreiddiau, mae lot o waith yn flwyddyn 12 yn ffocysu ar darganfod gwreiddiau, felly gobeithio bydd chi'n cael digon o hyder wrth i chi dod i ddiwedd y gwestiwn. Os ni wedi llwyddo yn y sesiwn heddi, bydd modd i ni nawr symud i'r cyn-bapurau. Yr cyn-bapur fi moyn ffocysu arno yw'r cwestiwn nes i dangos yn y sesiynau Mawrth 2024. Yn y sesiwn hyn, o fi wedi dangos cwestiwn hon, ac o fi wedi dangos hyn right ar dechrau'r sesiwn heddi. Datryswch yr hafaliad 2x i bwer 3 minus x squared minus 5x minus 2 yn hafel i 0. Felly, hwn yw'r cwestiwn o 2022. So dyma'r stael ni'n gweld, ac gobeithio bod chi'n gweld yn syth. Mae hyn o'r ffurf polynomial, neu chi defnyddio'r restr wirio ni, ydy hyn yn y trefn gywir. Fi gallu gweld term ax i bwer 3 plus bx plus cx plus d. Felly, beth ni eisiau wneud nawr yw symud i'r ail cam. Mae'r ail cam yw beth yw'r ffactor. Fel, mae rhaid i fi cofio, mae'r ffactor yn bodoli pryd mae gwerth a yn hafel i 0. Mae hyn yn golygu bod x minus a yn ffactor. Felly mae rhaid ni nawr ystyried neu cofio beth yw'r camau i ddarganfod y ffactor. O gobeithio bydd chi'n cofio, ni'n defnyddio gwerth y rhif minus 2. A ni'n meddwl beth yw'r ffactor minus 2? Wel, 1, 2, minus 1, minus 2. A gobeithio chi'n dechrau bant ni'n treialu gwerth 1 ac ni'n fel arfer treialu gwerth minus 1. Os ni eisiau cyflymu lan ein gwaith fan hyn, mae modd i defnyddio cyfrifiannell a ni chi defnyddio table mode i osod mewn y polynomial ac datrys hyn ar gyfer gwerthoedd. Ond cofiwch, dangos eich gwaith cyfrifo ac efallai ni roi nod yn lawr hefyd am defnyddio'r table mode mwyn sicrhau bod yn amlwg sut chi wedi datrys y ffactor. Ond mae hyn yn eitha ailadroddiadwy, felly mae hwn yn sgil o jyst ddangos bod ni'n deall bod y cyfrifiannell yn gallu gwneud y table mode a wneud lot o'r pethau hyn i ni. Ac os ni'n datrys y ddwy ochr, beth ni'n gweld? Ar gyfer gwerth 1, bydd ni'n gweld 2 minus 1, minus 5, minus 2, ac mae hyn
yn hafal i minus 5, 7, minus 8 plus 2, felly minus 6, ond bydd gwerthoedd minus 1 yn cyfrannu i minus 2, minus 1, minus 5, minus 2, felly plus 5 o'r term minus 5 minus 1 yn cael ei adio i minus 2 minus 1 minus 2, sef minus 5. Felly 5 minus 5 yw 0. Mae hyn yn dangos i ni wrth i a fod yn hafal i minus 1. Mae polynomial yn hafal i 0. Felly mae x minus 1, felly minus minus 1 yn rhoi plus 1. So mae x plus 1 yn ffactor i'r hyfaliad hyn. Ni gallu symud ymlaen nawr i ddatrys trwy rannu algebraidd, felly x plus 1 o 2x i bwyr 3 minus x squared minus 5x minus 2. A ni chi wneud y camau bach yn fwy gyflym fan hyn. Os ni'n ffocysu x plus 1, mae x lluosi gyda 2x cubed, mae'r term o 2x i bwyr 2. Mae rhaid ni nawr lluosi'r x plus 1 efo 2x squared i greu 2x bwyr 3 plus 2x wedi sgwario. Cofiwch y cronfachau, felly minus sign fan hyn, ac ni gallu tynnu'r termau hyn i cael 0, ac minus x minus 2x squared yw minus 3x i bwyr 2. Ni nawr ffocysu fan hyn, minus 3x wedi sgwario. Wel, mae rhaid i x lluosi gyda minus 3x i greu'r term hyn. Ac ni'n gallu gwneud y cam unwaith eto. Mae minus 3x squared yw term sy'n mynd fan hyn. Cofiwch y minus sign. Ni'n tynnu lawr y minus 5x. Ac oedd rhaid ni'n lluosi'r 1 gyda minus 3x i sicrhau bod minus 3x fan hyn. Os ni'n tynnu rein, beth ni'n gweld yw minus 5 minus minus 3 yw minus 2x. Ac mae minus 2x yn lluosi gyda minus 2 ac x mwyn creu minus 2x. A ni'n gallu gwirio unwaith eto am y termau olaf, ond beth ni'n gweld yw bydd hyn yn dod allan i zeros oherwydd y minus 2x minus 2. Felly, cam nesaf ar gyfer y 6 marc yw i ysgrifennu hyn allan, sef mae'r ffactor o x plus 1 yn gadael quadratig o 2x wedi sgwario minus 3x minus 2. Ac ni gallu symleiddio a ceisio datrys y gwreiddiau. Trwy osod ein cronfachau fel hyn, ni gallu rhoi'r gwerth 2x fan hyn a gwerth x. Ni gallu defnyddio rifau o 1 a 2, felly plus 1 fan hyn a minus fan hyn i sicrhau bod y gwerth yn fwy, ac ni gallu rhoi x minus 2 plus 1, ac mae hyn yn golygu bod y gwreiddiau yn hafal i x minus 1, neu x yn hafal i minus 1 dros 2, neu mae x yn hafal i 2. Felly mae'r cwestiwn o 2022, sef y sesiynau Mawrth 2024, yn cwestiwn ni nawr gallu ateb yn llwyddiannus, ac os ni'n meddwl am sut i orffen y sesiwn heddi, felly gweld fi wedi ychwanegu lot o cwestiynau ychwanegol i ymarfer, ond i orffen y sesiwn heddi, ni chi gweld mae'r Theorem y Ffactor yn bwysig iawn, mae'n adio lot o sgiliau i ni ar gyfer lot o gwestiynau gwahanol oherwydd sgiliau ffactorio delu gyda quadratigs yn codi. Darganfod gwreiddiau yw sgiliau sydd yn codi ar draws lot o'r unedau,
ond mae'r sgiliau newydd mae rhaid ni ffocysio arno yw'r darganfod ffactor a rannu algebraidd. Felly, gobeithio bod pawb wedi gweld y sesiynau heddiw'n defnyddiol. Gobeithio bod chi'n ymuno ar sesiynau yn y dyfodol, a cofiwch mae lot o sesiynau ar gael yn barod ar y wefan e-sgol Cymru. Diolch i bawb sydd wedi ymuno heddi, a gobeithio bod chi'n cymryd y mantais o'r defnyddio'r sesiynau hyn wrth i chi ymarfer a paratoi ar gyfer eich arholiadau. Diolch pawb.